Ringkhalui ngathorwui kazipli rāzangkahai nathum saikorali Khristawui mingli ringkaphā shalom sādalei. Aja ishi ojā hi khokharum hili mangarumrarthura, shakazāwui program ramshong leihaoda chili zatdalei, ngathorwui khokharum kazip ringphāmeiranu kaji ana shalom hāngchiphunrādalei. Arui ina matuiki kaji text pheisin sākhavai Bible pāmivana mathālāk eina pāmihaira, chiwui vang ningshi. Mikumo ithum khalatta leikashi kaji hi pailāka. Kha ithumwui kasak akha kala problem sākhana khikhala jiakha, nawui wuklung, nawui manglā, nawui ning tongda na khalatta leikashi thāda, Varivarali kala nawui khongnainaobingli maleishikharar kaji hina hakmeikap kaji problem akha ngasai. Jishu Khristana encounter kasā mayarpa hina, avāvana ani khanili, amei ani khanili haimikahai shimluikat chi ngayarmikhavai vang argument kasāwuina. Atam chiwui zatkhanāwui athishurda kala ain chiwui athishurda shimlui hi khangayar hitharan khararpana sharuk kathumli khani hi khuisai. Nganuikhameipa hina sharuk kathumli sharuk akha da khuisai. Customary wui athishurda shimkhurli, ramwui alungli kachikathā dispute akha shokkahai chitharan, chiwui atamli rabbi da, ojā da theikasā mibing hi athumwui atamliva thangkhameiya mibingna da khuilaga yangkālaga ringkasā atamna. Chieina hikathā otshot hi shokkahai chitharan, chamnāmikhavai, bichar sāmikhavai athumli kharāna. Yarui kachungkha kazipda khalei chiwui eina mayarpa hina Jishu Khristawui favor khuilaga, Jishu Khristawui authority, awui pangshap chi singlaga, ana ashāmeili matuimiakha, ngayarmikhavai apongli ana bichar sāmiakha, weight leimeira, kala ashāmeina khuisangmeira kajiwui ninphanin hi khuilaga Jishu Khristali ana kahāngna. Ishāvāna haimikahai shimlui chi ili ngayarmikhavai ishāmeili hānglu da ana kahāngna. Jishu Khristana chili ngalāngda ana hāngda khalei, poda khalei, request sāda khalei chi ana mangahānkāmana kha, nani khaniwui tungli kala ngayarkhavaiwui ili bichar sākhamei khipāna kapangsangkhala da Jishu Khristana ngalāngda ngahānkāhaoda. Ngahānda khalei chili Jishu Khristana ara chiwui tanja khuilaga mibingli khangamar hiwui apongli ngasharkhavai Jishu Khristana warn sāhaoda. Amei ani khaniwui shimlui chi ngayarkhavai poda khalei, hāngda khalei chili Jishu Khristana ani khaniwui thukmeida leida khalei, kala wuklungli khangamarwui issue hakkhamei leida khalei chi, chiwui eina rescue sākhuikhavai, kankhuikhavai, kala ani khalattawui manglārinwui condition hi khi condition li leili khala da theikhuikhavai Jishu Khristana chiwui tanja khuilaga yaruili chānjam hi rākahāng. Chānjam jihairakha Tangkhul tui eina samlāk eina khalatsa jiakha, kazingramwui khararchanli okathui mibingwui vang khalat khami kajina chānjam hi. Ithumna text hi matāranglakha phaptāki kaji akhanava, lan jihairakha katong zanghaira. Lan hi chakkashi maningmana, hi Varivarawui sokhamina wo. Kha lan hili ithumna Varivarali kala nawui khongnainaobingli leikashili henmeithuida, henmeikharda leishithuikahai tharan hi chakkashi ngasāhaowa kajipa hi firstly ina hi ningli haingasakngai. Kashānga mi akha, shānglāk kahaina, shāngping kahai mi akhana, kazipsang kahaina. Kha chiwui thili awui hi lan hayun kachungkha ungluihaowa chi. Awui chum chili makazipkhuikharar hayun unga da arui text li hāngda lei. Ana lan hi kazipkhui kahaiwui thili mirin hi ringphālāk eina kashāngkha, kasāngkha okthuira da ana phaninghaoda. Zālaga, manglaga, ringphālāk eina leiyālāk eina manglā hi ringra kaji hi awui kakahaona. Mikumo ithumwui ningphanin eina machukkakha, mi akhana awui mirinwui vang, naoda future wui vang ringvāki kaji, lansinwui apongli ranu, sinā lapa lanwui apongli ranu, machuk kazaklaga kazipsang kahai, economic, mirinwui vang secure sākahai kaji hiva thangkhamei mina da khuiserra. Business sākathei mina da machukserra. Kha chānjam hili khayang hitharan, mipā hi, kazipsang kahai, economic secure sākahai mipā hi, Jishu Khristanava aliva na mangkhama mina da hānghao. Maramva mipā hina lan hili ngavamlaga akhalattawui vang machuklaga ringhaoda. Lan hina mirin hi ringphāngasakhaora, mirin hi peingasakhaora da ana machuka. Kha lan hina awui mirinwui guarantee hi mamithumada. Kazipsang kahai chi ana machuk kazaklaga hithāda sālaga ringphākhuira, leiyālāk eina okthuira da machukser kahai zimiksho akha eina tangda, a maringphākhuiranglaga, mashichin phokranglaga, Varivarana awui mirin chithang ngayā khuithuihaora jihaowa. Text hiwui eina, chānjam hiwuili, mipā hiwui khararchan mirin hi khayang hitharan, nguikahai apong kathum mitheidalei. Khareli, lan Varivarawui eina sokhami samphangda khalei saikora hi ana akhalattawui vang kazipthuihaira. Khongnaiwui vang, Varivarawui vang maphaningla akhalattawui vang mang phaninglaga, khalattawui alungli ngamarlaga akhalatta kazipthuihaira. Kakhaneli, mikumo akhawui mirinwui atazan hi akhalattana kasing thāda, i kasāngkha leiyālāk eina ringphāra kaji hi ana chukmajavāhaoda. Kakathumli, manglā hi okathuiwui lan hina ali penngasakshapra, satisfy sāngasakra kaji hi ana phaninga. Khalatta leikashi, khalatta leikashi kaji hina khangamar hi kharāna wo. Khangamar jihairakha, apong kachungkha ina hāngpai. Nawui ot makhaning chili ngamar kazat, ningkachāng kakahao kaji hili samlāk eina hāngsa kha hili kahāngna. Mipā hi, awui kakahao ningkachāngna khikhala jiakha, i khalatta chungmei khangai chungmeida kazip kakhui kaji hi awui ningkachāng kakahaona. Hili mirin hi ringkaphā kaji hi hili leilāka. Lan hili mirin hi peichaohaora kaji hi awui ningkachāngna. Text hili hāngda khalei hi kapā kala khamachuk chitharan, kashānga mayarpā hina sāda khalei, machukda khalei saikora hi yangakha, Jishu Khristana, Varivarana Old Testament li ningkhami tharā mikahai hili hāngkahai leida khangamarwui pongli. Nawui khongnainaoli, miwui otli kachungkha hāngda lei, ngamar sāra, ningchāng sāra hi kachungkha hānghaida lei. Chi katonga kharup khuilaga Jishu Khristana New Testament li ningkhami hi hakmeikap kaji khani rāmikahai. Mikahai hili mirin kashāngapāwui mirin hi ngaheo yangakha, ningkhami hakmeikap kaji khani mihaida khalei hi ana yan shaihaoda, hili betray sāhaoda. Hāngda khalei ningkhami hili Jishu Khristana mihaida khalei pāva, na khalatta, nawui wuklung, nawui manglā, ning tongda leikashi thāda Varivarali leishilu kajina. Na khalatta leikashi thāda nawui khongnainaoli leishilu da hāng. Kha mipā hina khongnainaobing, mibingwui vang mamachukkhami langmeikharda awui sokhami samphangda khalei Varivara chili eina tangda malaihao. Jishu Khristawui kala Varivarawui perspective hina kharing maningla okathuiwui perspective hina mipā hina ringhaowa. Khalatta leikashi, khalatta khangamar. Aja ithumwui context eina hāngsa jiakha, khangamar kaji hi athang hāngkahai thāda apong kachungkha eina apong ngatei ngatei ngarokda ngamar ngarokser. Kaikhana phasāwui pongli khangamarla, sinā lapa lanli khangamarla, pheisāwui pongli khangamarla, okathui ot kathā hili khangamarla, apong ngatei ngateida leisera. Hikathā hili wuklung hi Varivarali nemmeida hailaga okathui standard pa hili chuimeikharda khuilaga ringthuikahai hitharan, Hikathā mibingwui wuklung hi control sāshilāk kahai atam kaji chi rāo. Penhaira, shaphaira kaji hi awuili marāluipaimana. Sakkhangai sakthuihaowa awui vang. Ithumwui mirinli khalatta leishithuihaira akha, okathui otli ngamarthuihaira chiakha, Kasā Akhava Varivarāwui pangshap chi nawui mirinli, iwui mirinli mashokluikapai thāda leihaowa. Saint Augustine, ithum Vareshiwui church father hina 4th century wui apeilam shong ana akha hānghaowa. O Vare, na hi ithumwui Kasā Akhavana. Ithum hi nawui vang nana kasemna. Ithumwui wuklung hi nawuili mangasāmkhuiranglaga, chingri kahai, ringkaphā, mirinwui kapen kaji hi maleirarmana da ana hānga. Okathui otlila nawui ningchāng, khili ningchāngda lei. Chāmsāda nana electronics wui aponglila ningchāngda thāda chili kahao zatda, oh, hi khuihaiakha, hina ringphāhaolapai da machukda leira. Kha khuikahai chitharan, nali china mirin peida ringphāchao kahai chi milākla kajina. Kathar mathākhamei akha kharā chitharan, nana khuikahai chi shaphaira machila, chipa chi ningchāngkhamei chi rāluihaowa. Ngayi lungli jahaz zatlaga kaikahai chitharan, kachikathā apam akhali isolate sālāk kahai, apam akhali stranded pa sākahai mipa china, ru kachang chitharan ngayiwui tara khamang china ali kachir katho makhangami thāda, mangchinglaga kachungkha manglala kachir makhavai thāda, makhangavā thāda, khalatta leishida okathuiwui lan hili ngahomda, position after position nana kazip zangngai sālala, wuklung hili masaida khalei hi china feel masāmipaimana kajina. Nawui wuklung ning hina lan hili khalatta kahaolaga ringkaphā, chingri kahai, kala mirin hi contentment, satisfaction hi phāda khalei hi, hina cure masāmirarmana, hina mamirarmana kajina. Lan hina ithumwui mirinwui apong hili, phasārinlila, manglārinwui aponglila, control masākapai, control masākharar chili, ithum khalatta chihānlaga chipa chili invest masāsa. Khangamar khalatta leikashi hina kachichā khalattawui mirin hi pungpang sākahai kachungkha lei. Shimkhurli, society li, church li, khupanli nganang sākahai kachungkha lei. Samlāk eina nawui shimkhur, iwui shimkhurli machuklu. Ina i khalattawui vangmang machuk, ishāmei, ishāchon, ikatolongna ili sāmikahai pa hi mamachuklākla thāda, athumwui eina i khalatta kannākhui khavai, i khalatta tongkhui khavai mang, kazipkhui khavai mang machuknishi chiakha, shimkhur alung chili chinaongarā hi chingri eina okthuipairala kajina. Leikashiwui alungli semkapairala, mathālāk eina chingri eina okthuivāpairala kajina. Iwui ot makhaning, khongnainaowui, chāmsāda preivulila, miwui ot kazipsang kahai chilila, ina kahao zatda, ngamar zatda china nali penkahai hi mirala kajina. Ringkaphā kaji chi hina nali milākrala kajina. Ramwui shong eina hāngsa chiakha, iwui ot makhaning, kachichā ramwui ot makhaning, shimkhurwui ot makhaning, toilāk eina shokda khalei lam ngalei hi, khangapai hi, hina main issue akha ngasāda. Hi ngapai khangarokli, leishilāk eina ringrum kasā khongnai, khu, khu eina khu ringrum kasā hi, iwui, i khalattawui, iramwui, iwui shimkhurwui khangamar pa hina ara leikashiwui thari hi shaokahai sārhaira. Yangkakharing, kala leikashi suitailaga shimān kahai thari hi ngasāngasak haira kajina. Khalatta leikashi khangamar hina Varivarāwui eina, mibingwui eina nali isolate sāngasak haowa. Ringkaphā chingri kahai hi i khalatta, na khalatta ringthui kahaili maleimana. Kha Varivarāli, mikumoli, nawui khongnainaobingli ngashiklaga kharing chili ringkaphā kaji hi hili kharāna. Chānjam hi yanglaga akuplam shong, Jishu Khristana kashānga ning mashilāk kahai yaronawui pāwui mirin hi yanglaga Jishu Khristana ali mangkhama da hānghaowa. Laga tākatang chili yangakha, mipā hiwui mirin hi contrast zathaoda. Ana khamachuknava, lan hi kachipsanghaoda ara i mirin kasāngkha ringhaora, layālāk eina ringhaora kaji hi, ana propose kasāna kajila mipā hina, kashāngapā hina. Kha chili ngalāngda Jishu Khristana dispose haoda. He mangkhama, nawui manglā aja ngayākhuithuihaora da chili Jishu Khristana ali warn sāhaowa. Awui success sāda khalei, kala ana plan sālaga set sālaga zatda khalei hiwui vang a mangkhama maningmana. Kha awui mangkhama hi khili leihaokhala jiakha, awui manglā, wuklung, ning tongda okathui ot hili focus sāthuikahai vang hili nguikahaina. Vareli khongnainaobingli mibingli focus masāla, a khalatta ning tonglāk eina awui ot hili ngavamlaga khangamarwui alungli focus sāthuikahai chiwui vang mangkhama mi ngasākahaina. Shimānhaoki kaji lan ot hili ngamar kazatwui vang, a khalattawui wuklung hi khalapshānhaowa. Varewui eina sokhami samphangda khalei heiyun kachungkha sinā lupā lan thongthang kazipkahai hi, okathui hili ringda leilaga Varewui wungram semkakā hili aruk ala sharuk akha khuida, Varewui khutlai akha sāda ili mida khaleina kaji hi mamachukkhuila, ana akhalattawui vang, kala akhalatta business wui vang invest sāthuihaowa. Kachipsangser haira. Mirin set sāser haira. Kha shichin, mashichin phokranglaga, awui lan chi a zālaga, manglaga, shichinlaga, maringphākhuiranglaga, Jishu Khristana awui mirinli decision hi mirot haoda, tuitak hi rāsungrot haoda. Lan china mangathuikhuiluikapai, malokhuiluikapai, negotiate masāluikapai decision chi tuitak chi Varena ali parhairasai. Chānjam saying sākha leiya, "Shrouds has no pockets" da. Hiwui kakhalatpana thikahaiwui thili, mipā china kazipsangkahai lan hi ana masingluipaimana. Ana mangazipluipaimana, mashichinluipaimana kaji akha leiya. Chithāhairakha, mipā hina chotchāngda, shairan ratāda, ana kayākha lan kazipsangkahai chiwui tongkazā kankhana chi kali leikhala kajina. Kathai, kachām, rikachangwui alungli, kashak kazā zākhavai makhalei mi akha thikahai thāda, mipā hiwui manglā thenglāk eina, thengthut eina, chotlāk eina thikahai mi ngasāhaowa, manglā hi shimānkahai ngasāhaowa. Kashāng kaji hi, nana nawui shimli kayākha mathuisanghaida lei, bank account li paisa kayākha kaziphaida lei kaji hili, kashāng kaji hili kahom maningmana. Kha kazipsanghaida khalei lan ranu, nawuili leida khalei sinā lupā ranu, chiwui eina ara nawui khongnainaobing, darkar sāda khalei mibing hili, Varewui ningkachāng kaphaning athishurda ning katong chiwui alungli nawui sokhami samphangda khalei chieina nana kathāda mishoklaga kayākha ngachonda leilikhala, mi kashok khangachonpa hili, Vareshi ithumwui shong eina hāngsai kha kashāng kaji hili kahona. Lan kazipsangkahai chili maninglākmana. Vareshi ithumwui ngachaili lanva kachungkha, sinā lupā lan ngathuisangkahai kachungkha lei, shānglāk kahai mi lei. Kha manglā shong eina yangakha, Jishu Khristawui miktāli chāmlāk kahai, ringshilāk kahai mi kachungkhala leihao. Chānjam hiwui eina ara ithumwui mirin hi, nawui, iwui mirin hi reflect sālaga, hiwui eina ara nali khiwui apongli tamkhuipai ngasakda lei, khili ngacheikapai apongli matuida lei. Athang kahāng thāda khalatta leikashiwui alungli khangamar hi kharāna jihaira. Khangamar jihairakha apong kachungkha ngatei ngateida khangamar hi leisera. Hāngkahai thāda phasāwui apongli khangamarla, lanwui aponglila, okathui otlila, Nawui makhaning chili thāda kahao zatpapa, thāda ngamar zatpapa kaji hilina. Hikathā hina, nawui mirin ringda khalei hili, khi area, khi apong hina nali khalapshanlaga, saklāk kahai condition, haklāk kahai issue alungli na khalatta ngararzaklaga mangacheikhuiluipaiki kajiwui maong eina ringda, ringngasakda leili khala kajina. Hikathā hili ringda leiakha, hikathā hina nali khalapshanda, nana phāda khalei, aruila masamphangla zatda khalei atam ngasāda leiakha, Jishu Khristawui lukhamashan chili nawui wuklung hi hamsangda, nana phāda khalei, kapen, ringkaphā, chingri kahai hi Varivarana khalā khami atam arui ngasāranu. Atam chi arui hina. Varivarawui vang invest sāki kaji, khongnainaowui vang machukda ringki kaji, leikashi awui lungli semkālaga, Varivarawui vang invest sālaga mili machuklaga ringki kaji atam hi arui hina. Mirinli chance akhashimang khami mirin kaji hi arui hina wo. Khipālikha Varivarana nawui mirin, iwui mirin aram mangazin akhama kaji hi mangashitmihaimana. I khalatta leishida khangamarwui mirinli ringda mangkhamuda Jishu Khristana kahāng mirin mangasāila. Kha Varivara chili yangkāda lan sinālapā saikora hi mirin hi awui vang invest sāda, nawui khongnainaobingwui darkar sā chili ngachonda ringda Jishu Khrista kharā chitharan, thangkhamei mina da kahāng mi ngasāsersa kaji hi arui ina hunakha kasatsang khangaina, Varivarana somiranu.